Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Oscar Wonder, Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Dua tale na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Kei na sucu gunu vinaka. Donu. Na Red Cow. Wa, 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 wa. Me cavuta mo Santa. Santa. Io. Ho, ho, ho. Red Cow full cream milk powder. Io. Ke qai cavuta na kena next, o ratou na dwarf. Io. Aleka. Io. Ei, Pacific Energy, we are who you are. Right. Keitou veikidavaki tale tiko ena yakavi vinaka nikua, na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi vinaka nidai. Iko sa Santa, iko sa dwarf, iko beka na cava? Bea. Bea. Au sa tukuna tiko vei iko, turaga kei na marama, ko qo, kevaka e yali na bea, me sa koto na cagi na bea qori, Rups qori, Robinson Road, sa qori. Io. Ka qori ni sosomi tu. Io, e rawa. E rawa, io. Qo. Oi, sa tiko noqu New Year resolution. But ni bera ya, keitou veikidavaki tiko vei kemuni. Dua tale na wase ni gauna vou. Ni bula. Yakavi bogi ni siga Tusiti nikua. Right. Io. Mai vakacavacava tiko na vakadromusiga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Loma ni lori, taxi, minibus, motoka vakaitaukei, loma ni waqa. Ni sema tiko mai kina. Right. Sa dede, rau qai basika. Io, na veiwekani. Io. Na draki qo, na draki ga ni tutuvi. Ni veidraki. Oi, oi, oi. Ba, na noa, au kere vosoti tiko na noa. Au toka i vale, au se levu tiko ga noqu tutuvi vata kei tou na. Sa dua ni katakata tu na draki. Io, ko siga Moniti, ko dau siga ga ni tutuvi. Sa dina. Io, siga vaka ko qori. Ko sa tale tutuvi, era raica sa tu na veiwekani. Ko lo kina na manu. O kerea na veiwasoti vei kemuni lewe ni vanua ena vuku ni na siga tu na siga no. Io, nikua. Au vakavinavinaka vakalevu vei Demesi. Io. Ni sasaga tu mai veivakamarautaki tu na Dredre Ga Mo Cegu. Sa dina. Ka dina sara. Vakavinavinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua, au marau. A cava marautaka? Niu raici rau na turaga oqo, ni rau sa dua vei rau sa Santa, kei dua vei rau sa dwarf. Na veiwekani, kevaka iko vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena yakavi edaidai, iko sema mada na Viti FM Facebook page. Io. Mo raica mada na costume se na isulu keitou dara mai na yakavi edaidai. Alright. Keitou via vakananumi keda ga. Alright. Kirisimasi qo, io, sa dodonu meda mai marautaka vakavuvale. Io. Ka vakabibi ena kala ni Kirisimasi keitou coba tiko ena yakavi edaidai. Sa voleka. Qai vaqo mada mai qo sa oti. Sa oti. A oti tale tu na Kirisimasi, io, sa kakavaki yani. Sa vo ga e lima na siga. Io, raica, a vo e lima na siga. Tamata. Rairai vinaka sara ga iko ni ko veisau. Io, baleta o Father Christmas ti liu. Ia na veiwekani, au, right, keitou kainaka tiko na vica na macawa sa oti, kemudrau na wekaqu. Au dau vakasamataka ni se bula na noqu na, e? Io. Na kena dau ukutaki na loma ni vale. Loma ni vale, dina sara, dina sara. Na kena dau voli tu na material me cula vata, me da kala vata. Right. Ena vuku ga ni cava? Io. Kirisimasi e kena marautaki ni sa tadu mai na Gone Turaga o Jisu. Right. Ka me bula vei iko. Right. Bula vei keitou. Donu vinaka. Bula ena loma ni vuvale. Right. Me bula tiko ka tawamudu ena yakavi ni. Io. O sara ni hype, hype vakalevu. Io. Ena vuku ni siga ni sucu, e dua na ka me da kakavaki ena siga ni sucu. Ni sa da vakananuma na nona sucu, mada na noqu vakasama kei na noqu rai qo, e. Io. Nona sucu na iVakabula, na rai ni Dredre Ga Mo Cegu qo, iko tale ga mo sucu vou. Ka dina sara. Sucu vou mai vua na noda bula makawa. Ka dina. Kevaka o dau kalawa i tuba, tovolea mo kalawa tiko i loma. Ka dina, vinaka vakalevu. E? Io, vosa. Vinaka vakalevu, e, vaka me totolo. Sega, sega, vosa vua. Io. Ai, donu keda. Kevaka o dau vakararawataki na, io, donu ga mo sa kua ni vakararawataki. Donu, donu, na, me rawa ni vakaibalebale dina vei keda na siga ni sucu. Io. E levu sa siga ni sucu sa mamarau tu ga, gunu, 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 gunu. Ka dina. Lai yaco tu eso na vakacala ka. Io. Tovolea me da sacrifice taka eso na ka me rawa ni taucoko kina na bula ni vuvale. Right. So na itovo ni bula ga ra kitaka tu na yabaki qo, yabaki mai qo sa yabaki kitaka. Io, io, io. Ena itukutuku. O, vinaka, vinaka, vinaka. Tovolea mo veisau. Io, io, io. Oti ni gauna o sega ni sucu kina mai na koro. Se vosa tiko. Mai, mai, mai. A oti. 2015. 25. Oi. Dua vei rau na yabaki ya. 2025. 2025 me rai. Dede sara. Io, dede sara. Oi. Au lai vakatawase ga vakalailai na koro. Kebale ko sa bono tu i Suva iko. A cava qori na lago. Ia, ia, ia. Ia, mani au nanuma tu mo lai sega ni sucu na koro. Io, mani mai takoso e dua na oga, oga ni vuvale. Right, right. Mani keitou sa vakadaroya na neitou gade. Isa. Na koro. Dua na ka na qo na maka tiko. Ia sa tiko na loma ni vuvale, sa mani vaqo vei iratou na qo loma ni vuvale. Keitou vakabauta tou sa na sega ni sucu na koro. Tou sa na. Kia vale na veiyabaki vou tale. Io, oya na ituvatuva. Io, sega ni taura rawa. Kevaka e yaco set. Kevaka e sega, io. Keitou qai yaco ga mai na yakavi qo, sa dua na New Year's resolution sa tukuna tiko na turaga. Io, au sa tukuna qo New Year's resolution. Me yabaki mai qo, o koya sa vinakata me girl. Ha? A cava qo? Ia, qai namaka tu na veitalanoa ni New Year resolution, na gauna lekaleka mai qo. Donu vinaka. Taumada mada ga, eda sa veitalanoa tu qo, vei kemuni na sa qai raici keitou vakadua. Right. Se vei kemuni na sa raica mai qo, sa sega ni kila na irairai. Io. Me vakamacalataki keitou mada ga. Io. Tua, liu. Tua. Ia, au na itokani Mika Qalomula. Rocks na butaga qo, always. Ouch, mama. Qo tade. Namaki keitou tale mai ena segment ka tarava. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei na igunugunu ni venisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ia, vinaka vakalevu sara, tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni ni sucu gunu vinaka sosoko. Ia. Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Kei na igunugunu ni venisini nei cei? Pacific Energy, we are who you are. Ena veitalanoa ni New Year's resolution. Io. Ni rogoca mada qo. Right. Sa na tekivu vei Mikaele Qalomula. Maqali. Right. Ni oti ya, ni oti ya tou sa na qai veitarogi, so cava na New Year's resolution, cava na noqu. Mika, sa cava sa na. Au na noqu New Year's resolution meu dau moce vakayakavi. Ia, sara ga. Ia. Vakananavu sara ga qori. Ia, moce vakayakavi. Me gain weight. A? Ke bale ke ko moce vakayakavi ya, na ka dau caka na bogi kei na yakavi, ko sa na kitaka ga vakasigalevu. Sigalevu. Ia. Ko me katakata sara toka na siga. Oi! Soli ulubale. Ia, tiko na noqu New Year's resolution, tiko na nomu. Ia, au e dua na noqu New Year's resolution na kana. Kana, e? Io, na kana. E tiko na kakana au dau kania vakawasoma, e. Au dau vaka mo dau vinakata na mataqu. Io. Au sa na vinakata mo na veisautaki. A kana sara la dua tani na kana qo, ie. Ie. Au sa nanuma, au se bera niu tuva, se tu. Tukuna mada ga, men. Se bera tu noqu ituvatuva, me boro vulavula na kumimu, me boro vulavula. Boro vulavula me biu. So iko. Au noqu New Year's resolution. Mo sa na tekivu mo uptaka tale na level ni noqu domoni neitou na. Kila? Oi, sa select tiko. Rogoca. So na gauna, sa dau dede na noda veimaliwai voli mai na noda dodomo. Eda sa vaka da sa luluqa tiko na noda dodomo. Au, na noqu New Year's resolution mo tightaka tale. Iko so na vaka, au sa vaka tiko. Sega. Kila? Sa mai tiko na gone. Vaqaqacotaki. Sa dodonu meda vakaukauwataka. Donu vinaka sara ga. Donu vinaka sara ga. Se cava nomu rai, Denise? Vinaka, donu, baleta qo dua na gauna bibi vei keda. Au mada ga au sa vakasamataka tu na cava beka meu na biuta ni yabaki vou. Io. Ke sa va, au dau vakasamataka tu, so vei keda dau cakava tu me kena veimurimuri. Ia, berabera sara vula o Maji. Io. Sa tasova tale. Io, ka dina. Sa vaka ga ko tukuna ya, ni ko dau nanuma iko mo dau moce loma ni vale ni rarama. Io, io. Qo vica na gauna qo iko nomu bera tiko mo dau moce tiko na rumu ni buto. Io, qo, koya me New Year's resolution. Sa toso na gauna, vaka ga qo momo wili, sa veisau na draki. Rogoca, sa dua na sere momo wili. Ia, isa. Au kerekere qai play taka na sere ya. Okay. Na sere ni veidomoni. Dua na italanoa mosimosi. Right. Sa tiko na, alright. Ni qai namaka, namaka, tawa veiciqomi, tawa veiciqomi. Oti sara ga qo, oti sara ga qo. Oti sara ga qo, io. Io. Qai nanuma tiko. Tawa veiciqomi. Right, tawa veiciqomi. Io. Io, ia, na vanua vinaka vei Momo Wili vata kei tavale Jo. Io. Mai na koro vakaturaga o Mania vata kei Malora. Vanua vinaka tale tu ga na vuni vei ira na veiwekani. Io. Ena nomuni dau sema tiko mai ena. Right. Vakabula tale tiko ga ni vei kemuni na luve i Viti ni sema tu mai na live stream. Vakabula tiko ga ni vei ratou na gone mai na koro. Merry Christmas in advance. Vei kemudou na sema tiko mai Blenheim, mai New Zealand, vinaka vakalevu sara na Bye bye. Bye bye. Vata ga kina vei ratou kece sara Mans. Right. O Tamai Mateo, dou bula vinaka vei Duma, Makusimi, o ratou kece sara na boys. Vinaka vakalevu sara na lai qaravi tavi tu ena tai ni vuravura qori. Io. Au tekivu tiko mai na macawa sa oti sa yadra ga vaqo mataka la'i, vica noqu sit up, noqu press up. Io. Sa mai leqataka tiko ni tou na oti ni Debora, ka koya ina oti qo, sega ni vinakata me ko sit up, press up, ka koya au vaqo baleta. Iko na tekivu six packs qori matai, iko sa ra dau kacivi iko tu e Viti qo ni qai ni Viti. Io. Ni ko ka levulevu tu vaqori, au set tu vei au, baleta kevaka e raici ira qo, o iko rai vinaka tu vei au. Io. O iko qai six packs qori na watiqu. Io. Au kila au sa na biu. Ia, oi. Au qo sega, kila na cava. Io. Baleta matai ni gauna. Io. Au a fix tiko. Six, au six pack. Au six packs tu. Io. Au vinakata mo lesu tale mo six pack. Ka ko sega, ka na qai dua tale tiko na i Debora. Io. Rai. Kemudou sa bole tamai. Vina, a cava? Mo sa laurai toka mai na six packs. O, e se laurai ni cavutu na isulu. Iko laurai vei ko Susana, wet marama. Io. Io, au kila ni drau baci vakasigalevu vinaka vei kina tiko. O, lei, ko ga ya. Drau raici au niu cakacaka tu mai na sigalevu qo, drau vunanumi au tu mai. Oti qo na qai lai voli dua kemu. Sa bogi levu sa oti. Iko voli dua kemu. Kua ni leqa boy. Vani vale. Dua na ka ni da dau lai gunu yaqona vaqo, me da dau nanuma vinaka, me da dau kana vinaka. Kana. Baleta e levu, au raica tiko na mona livaliva, na vica na siga. Levu vei keda sa, keitou veitalanoataka tiko na noa. Sa kacivi tiko na nodra bula, ni ra se tu donu sara tu ga. Ka dina sara. Au tukuna tiko vei au, dua keitou kalasi vata. Au sega ni via mate. Au sega ni via mate. Io, kevaka sa mate. Au sa mate, au sa leqataka tiko na ka leqataka o Demisi. Na cava leqa? Tu mai cake sa bau oti tale na nomudou na. Io, ya, io. O cei ciqoma vakaroro ya? Au qai vakasamataka. Na siga ni sucu, na soqo ni siga ni sucu. Io. Dau taleitaki na soqo mai na koro, baleta na dou qai kana vata tu ni qo na siga ni sucu. Io. Vakatawase me yacova sara ni ra lesu mai na vulagi na icuru ni vuli. Ka dina sara. Kevaka mada kana rourou. Kana cava ga era tu i vale, na kari uto, na kari veimataqali, ko na kakana tu va na koro, na sasalu, waitui, na ika. Io. Kila? Io. Au sa bese ni qai via talanoa, lakolako tale, au livi tale. Talanoa tiko dua na, kame noqu momo tiko, e? Io. Dua na koya, kua ni dau gauna soko tiko. Vei iratou na luvena, vei iratou na tavalena. Dau kakua ni gauna soko tiko. Right. Baleta na bula e dua ga, e? Vawai tiko na yaqona. Ni sa da kaciva na nona bula. E, qarauna na qai rai tu mai, ni sa na kaciva, sa na gole cake i lomalagi. Io. Se ni macala i lomalagi se i eli, io, na vanua tu kina. O sa na qai raica ni dua sa faralitaka tu na mosi. E? Dua sa faralitaka tu na mosi. O iko, dua tani na farali, farali ko cakava. Qo rai vaqo, ko sa faralitaka mai dakuna. Qo via, gole mai vaqo, sa dua na agilosi ni Setani. Davo yani keri, davo yani keri. Sasaga mo sasaga sobu mai. E na bibi ni noda qarauna vinaka na noda bula, e? O iko faralitaka mai gusuna. Dua tale tu mai vuravura, sa faralitaki dakuna. Ratou ya, ratou sa vosavosa ca. Ei, vakasabalavu sara vata mai ya. Voleka na siga ni sucu, e? Io, dina. Eda se tevuka mai na yabaki sa da rogoca tu e na siga ni sucu, na siga ni sucu. Right. Ko sa tu sara tu ga qo na siga ni sucu. Au raici koya mada, raici koya vinaka tiko se sega. Koya farewell ga vei siga, o, farewell. Vakadua, gata. Gata. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder. Na iqoniqoni ni medicine ni Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki tiko ena yakavi ucauca, ena yakavi vakatuloaloa kina lomalagi. Right. Taubi sara tiko na uca ena veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder. All right. Kei Pacific Energy, we are who you are. Mai na bogi me yacova na mataka nikua. Io. Ai, dua na ka na uca. Io. Cava na nomudrau rai? Ni sa uca, sa tu uca. Bi. Bi. A rauta me sega ni mai cakacaka o Mike. E cava, e cava tukuna mai vei iko, Tutu? Sega, au vakaraitaka tu mai na itukutuku ni dua beka e cicivaki valenibula. Right. A mani lai yadra tu kina o Tutua. Oh, io. Au sa vaqo, io, sa vakavinavinaka ni sa gole rawa tu ko Tutua, sa vakamatautaka tu na curu valenibula. Io. Ke dua na gauna na mai curu ko e valenibula, curu vakadua. Keda ni sega ni dua e calata ya. Sega, au ka rebuke. Vakalusuya. Io. Io, vinaka vakalevu sara, Mike. Io. Me dau vosa veiveilewataki tu. O rau sa sota ga, au na sega ni rawa ni tukuna na ka. Au qai dau tu mai vale, era dau qiri ga mai o ira mai na koro, o ira na noqu friend, ei. Io. Iko sa miss tu qo Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au vaqo, io, squad qori ko ga yale mate. Io. Qo sa yali tu tu qo. A mate tu. Sa bula tu qo. Io. O, tiko mai, vakarorogo beka tiko mai kina, ya, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni vakacagicagi. Io. Rua na siga ni siga nanoa, vata kei na siga nikua. Keitou vakanuinui tu ni na yaco bula mai ni siga ni mataka. Right. Vaka ga sa tukuni tiko o Taci, vakatomana rawa tiko na curu i valenibula. Bula. Keda, dua na gauna eda na qai curu yani valenibula. Io. Dua na gauna eda na curu ena rumu lailai ya. Io. Dua na gauna eda na curu tale ga ena rumu ni vakabatabata ya. Sa i koya beka sara ga ya na iotioti ni gauna eda na curu kina. Io. Ia meda na qarauna ga vakavinaka na noda bula. Io. O ira na gone na draki, donumaka tiko, vakabibi na kena luvu tiko na veivanua buca. Vei kemuni na lalai ni vakarorogo tiko mai, tubutubu dau ni veisusu me ra qarauni tale ga na gone. Right. Ena rawa ni yaco kina na veivakacalaka eso. Na luvu. Ia, e dua na ka ya ga meda na qarauna vakavinaka sara. Ia. Na dakai bitu tale ga sa na baci vakarau tu qo. O, tamani, tamani. Ga me ra na qarauni ira vakavinaka sara na gone, ra na yaco tale ga kina na vakacalaka. Ia. Vakabibi ni sa da donumaka tu na gone ni marau. O, na gauna ni kanika, dreu na vuata qo. Io. Na maqo, na dawa, na kena veimataqali. Niu. O, duadua. Io, dina. Kena vei, o, sa dau vaka qo, o na soqo ni siga ni sucu vaqo, da qarauni ira tale ga na luveda, baleta era dau gole tu vakailawalawa. Na kaba. Kaba, kavika. Alright. Ramusu, na kamusu, e? Io. So vei ira na luveda. Ni dau yaco vaya na ka, era qai dau vunitaka. Right. E qai dau mai vakavotukana tu ni oti e rua na siga, tolu, vakamacawa. Io. E mosi ke, tauvimate. Io. Eda bibi. Io. Ragone, kevaka o sarasara tale tu ga mai na yakavi nikua vei kemuni itubutubu. Right. Meda vakamacalataka tiko vei ira na bibi ni cava era na yaco kevaka o dau vunitaka na nomu lutu. Right. Kevaka e dua na ka o kila ni o sotava e sega ni dodonu mai vale. Right. Vakadewataka, gole veitaka kina, vakadewataka kina, dou veitalanoa. Right. Dua na vugo qo ya mai na koro. Macawa vica sa oti ya. Eratou gole sagi rourou. Eratou lai lilili tiko vua na vunibaka. Lilili vua na vunibaka qai lutu. Koya qai sega ni mai tukuna. A oti e dua na macawa sa vuvuca mai na wai ni nona lutu ya. E curu sara ga i SWM. Sele sara ga na yavana. Ui. E na veimurimuri. Se taubale tiko? Se taubale tiko, sa qai sele, sa qai drain out taki na nana. E dua na ka yaga me na qarauni tiko vei keda na gone. Io. Ni o sa mavoa mai dua na vanua, lutu vua na ose. Kakua ni sosoetaki na ose. Donu. E? Suka tu mai na vuli dua na yakavi ya, o Momo Salu. Io. Varogo tu mai qo mai Maniyawa vata kei Jiji, o tacina, o Joti Tamudravu. Io. O keitou suka tu mai na vuli sa lako sara mai. Io. Dua na veivauvau, dua yacana tu vei keimami na tete kolo, e. Io. Mo lai kabakaba vaqo, me saga sara ga ko na viliyawa ko ra solega tu na vunikau ya. Me rarama sara ga mo raica sara vaqo, qai caka tu kena qito hi. Vunikau. Sling ke, sling ka, lade ka, lade ka. Qai dau lawa tu, e kena lawa, e tabu na butu na qele i ra. Mo dewa ga i vunikau. Maqe qo? Ina maqe. Sa lako tu vaqo na kena via neitou qito hi, io. O Momo Salu. Koya e gone vei au na dua na yabaki. O Jiji keirau taba vata. Io, o Jiji gone maqemaqe. O Joti. A lako tu vaqo na kena veiladivi me keitou sa veiladivi, sa vaqo Momo Salu. Tarai au. Momo Salu tale ga ka maqemaqe. A tukuna o koya vei au, tarai au. Mo cemuri Jiji. Io, na vanua keitou qito hi tiko kina qo e Waimacamaca, e. Na vatu, e. Io. Tu i ra qai sa miri toka na uca. Tou qai qito hi toka. Ia o Jone Sade, o Jone tamai Qulirava. A mani lako tu na qito hi levu qo. Oti ya sa vaqo o koya, au sa kila o koya ni au sa na sega ni rawa ni tarai Jiji. Io. Ni sa rui totolo o koya, vaqo o koya, tarai au. Vakaikeda ga na gone. Tarai au, tarai au. Sa dau dredre tiko na tarai. Tarai au mo cemuria. Tarai au mo cemuria. Rau qai veicemuri. Rau ia na mawi, ia na matau, io, e dua na taba ni vau ya. E sa ramusu, e? Io. Na vau kevaka sa ramusu, sa qai dua tani kena spring. Spring, io, spring. Io. Ni sa ladeva ni vaqo, sa biuta vuka lesu mai. Rau qai veicemuri, qai sega ni waraka o Momo Salu me time. Me time mai, me vuka mai, me qai on yani. Ko nona biuta qo Jiji sa biuta yani. Biuta qo yani, rau qai saqa. Rau qai saqa. Vaka ga lau roba ya. Lau roba. Lau kidacala ga vaqo, taira, o kana tau ga i ra, tau sara tu ga dala ni vatu rabaraba. Mataka ni vosa o keda, ni sa tavaya na leqa, sa kila ni sa voleka. E? Ni sa voleka na ibulubulu, sa tavaya na leqa, sa voleka na ibulubulu. Io. O keda ka tu lomalagi, Jisu, e? Io. Se cavuta dua na vosa me nanumi. Io. E? O koya sega, nona tau ga vaqo. Na kequ vakasigalevu se vo. Ko na tau ga vaqo, kena ni o keda ni dau suka mai vaqo na sigalevu, kena dau vavo tu mai na keda vakasigalevu. Io, io, io. Eda yaco mai o keda. Au noqu rai o koya, e lutu e tauli na ketena. Io. Na vatu e biliga sara beka ga na lalaga ni ketena. Io. Ko na sa tau ga vaqo, io, keda sa yaco mai na leqa sa voleka na ibulubulu, kota cake lomalagi. Io, mo vorutaka dua na ka, baleta se otioti. Io. Ko na tau vaqo. Kequ vakasigalevu. Turaga kei na marama, dua tale na cegu lekaleka. O cei na yacana? Io. Awa, ko na cavuti. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sulu lekaleka. Sa i koya na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei na iqonoqono ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ena kena iotioti ni wasewase ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Ei. Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Awa. Kei na iqonoqono ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Yes, e dina taucoko oqo na porokaramu dina sara ga. Io. Dredre Ga Mo Cegu, bika taki taki. Awa, au tarogi kemudrau mada. Au tarogi kemudrau mada. Io, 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 tarogi kemudrau mada. E yali tiko na kece toi katolu, o Tua. E tu le vica tiko, tu le. Io, baleta ni o iko dua tiko ga. O vaqo, tu le rua. Na vei kece tu na qeqe ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Gauna cava dou sa nanuma tu kina na veiwekani me sa na vakayacori kina na kena vakananumi na imatai ni yabaki dua. Sa tukuna keke, musuka. Io, vauvau. Siga sara ga, siga Vakaraubuka qo sa tukuna. Ei, Vakaraubuka, e? Io. Ei, Vakaraubuka, sega ni sucu Moniti. Set. Donu. E? Right. Okay, turaga kei na marama. Right. Na kena marautaki na yabaki dua ni cegu. Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu, e sa na vakayacori sara tiko ga ena siga Vakaraubuka qo. Right. Ke mani tiko na keke, se sega na keke. Io. The birthday will go on. Right. Alright, zulum. Donu? Io. Donu? Donu kece. Oti, oti, donu? Donu! Vinaka vale. Levu tale ga era marautaka tu na nodra siga ni sucu. Io. Kakavaki tu yani ena siga ni sucu na Christmas. Levu tale ga era marautaka na Vakaraubuka. Happy birthday. Io, nanuma tiko na timi ni Dredre Ga Mo Cegu me na vakayacori e dua na kena marautaki. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Sa yabaki dua tu. Yabaki dua. E tamai? Io. Alright. Ka vakanuinui vinaka vei kemuni. Ka vakanuinui vinaka vale vei kemuni na wekada na veitokoni voli mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Right. Sega ni dau calata. Right. Na vakanuinui vinaka tu ga vei, ei, io, rogoca era na noda squad, era na boys, right, girls, era sema tu mai qori mai na NEC, era veiqaravi na caregiver. Io. Vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu. So, sa vaka tu, ei. Kere mada na noqu talevoni. So, sa ra calata tu. Sa ra calata tu. Io, io. So, sa ra calata tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io, mai. Sa lai cala wale na kautukutu. Io, io, mai, mai, mai. So ra sa lai cala tu wale na siga ni sucu. Alright. Ena vu ni nodra lai veiqaravi na vanua tani. So sa qai matai tu ni gauna era sa biubiu tu kina, sega tu beka ni siga ni sucu vata kei ira na yabaki qo. Alright. Vakanuinui vinaka. Io. Ni veivakamarautaki tu na leqa mo cegu. Vakanuinui vinaka ni marautaki tu na Viti FM. Right. 92.2 FM. Io, qo dua na matatimi qo. Io. Au soso qo na tu vei iratou na bogi. E noqu suka ga yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ratou sema sara tiko mai na delana mudremudre mai Nakasi. Sega. Howell Road. Howell Road. Au na vakabula tiko vei Tabai Eta, o Bill Gardner, o Lewa Ramatau, o Kalesi qo na marama ni sote qo, Vugalei Tailevu. O, kau, o kau, o kau. Wow! Au na vakabula tiko vei Vara, vata kina vei Momo Poci. O, io, Momo Poci. Right. Tamai Kuini, vinaka vakalevu sara. O Poci dina. Io, Poci. Na turaga ni Vanua Levu qo. O, mai Wailevu, Wailevu, Wailevu. Right. O turaga qo, noqu momo, keitou caka bulubulu vei noqu na levu mai na koro. Qai kena matai tu o koya. Right. Kena matai o koya na bulubulu qo, e lailai tale na cere ni bulubulu nei Vunivalu. Na kena cere. Keitou qai rai vaqo i wai, Wailevu tiko na vanua. E na ka levu ni bulubulu ya. E? Io. O Tamai Rusi, o tale tiko i keri? Tamai Rusi. Tamai Rusi keitou. Raica, o sega ni wilika na yacana. Sega, baleta o ratou o kau, o noqu kabani mai Vugalei. Okay. Io, vinaka vakalevu sara. O sa qai lai raici koya nomu lako qori. Sa qai lai raici koya. Io. E, step taki, step taki. E, noqu kabani. Kabani ya caka mai. Vaciloloma na kaukauwa ni noda veisame. Io. Oi. E gona. Dua na yalewa gona ni Vugalei, e vakawati vei iratou mai Qoma. Dua na yalewa sara ga ni sote vei iratou qo. Io, o ratou veivakarokorokotaki. Io. Rau sota rau va na club game mai Korovou. E. Veidomoni? Veidomoni. O sote kei cei? O rau sota o boy qo, boy ni Qoma. Io. Halfback ni timi ni Qoma. Io. O gone yalewa qo, gone yalewa ni sote. E center ni netball ni timi ni sote. O, sota. O ratou ra turaga. O, e veitabuki ca sara. Veitabuki ca sara. Rau sa qai veidomoni. O. E a yaco vakacava na mataniqo, rau veikilai? Sega, rogoca mada, James. Mai. Baleta na kaukauwa ni qito. Oi, mai. Fix na polo. Io, na qito, na qito tiko vei boy. Na qito tiko vei boy na halfback. Io. Na center tiko. Center ni gone yalewa na netball. O, ca potu. Oi, C9. Io, rau sa veidomoni. Rau sa qai veikau i Qoma. Vei ratou na noqu kabani tale ga mai Qoma. E yalewa se tagane? Oi, yalewa tagane. Tagane ni Qoma. Io. Se bera kilai tiko na veiwekani. Se bera kilai. O rau sa veikilai. Ia sa rau veidomoni. Sa sega ni dua na ka era dau kina. Ni rau sa veidomoni. Rau sa veivinakati koya na veitabuki ya, na veiwekani ya. Koya da kilai. Kalawaci. Kilai na musuka levu na ka. Biu. Biu. Rau sa veitalanoa. Io. Sa mani kau sobu i Qoma. Kauta sobu na boy qo, halfback, balekaleka. Io, o boy qo, koya tiko vata kei nona na. Right. Vata kei luvei nona sis, vaka me vugona. Io. Io, dua tale tiko na qeto tiko vaqo i tuba, nona qeto. O rau sa qai lai tiko va na qeto ya. Io. Io, io, e lewa qo na center ni sote, ko na lewa ni center ni netball. Marama levu. Tamani marama levu. E, center tu ke ka levu, center da kila sara. Na center. Io, ka lelevu. Mai. Erau ni center. Io. O rau sa qai dau lai sogo butu tiko rau na kila vaka me, cava na cava ni ko dau tukuna? Rekitaki waqavou. O, rekitaki waqavou. Io, na qeto ni boy. Sa qai dau kaci tiko na boy. Gunu ti. Io. Taka lailai, gunu ti. Segai. Sa ia tiko qo. O rau se moce ga. Io, right. O rau se moce ga, o rau noqu kabani. O rau qo vaka me noqu kabani ruarua. Right. Keitou kabani vei iratou mai Qoma. Io. Kabani tale ga vei iratou mai Vugalei. Io, Qoma, Vugalei, rau veitabuki. Rau veitabuki. Io, vaka mo referee. Right, right, right. Right. Sa kaci tiko na, sa voleka ni veisiga. Donu. Sa qai dua sara na gauna. Sa tukuna sara, sa 11 na kaloko na siga levu, sa katakata tu na siga. Io. Sa tukuna sara o buni gone vei. Awa, na talo qo na oti sega. A tukuna sara na gone vei, buni gone vei na gone. Io. Ei, na maku, cici mada lai kacivi Romo nei vata kei Momo, sa 11 na kaloko, me rau mai gunu ti. Kila na gone. Nona cici ga na gone. A dola, dola ga ni. Io, qai bote ga na koya ka tu mai, kaci Momo nei. Isa nei. Nona cici ga na loma ya, qai cici lesu tale mai. Ai le. Cici lesu sa mai saga tiko na taki veibu. Io, nona Momo. Turaga lekaleka. Turaga lekaleka nona Momo. Io, nona nei koya na marama ni sote. Tamani marama levu. Io, ni sa ni tu Momo. E cava, e cava na maku. Au sa na mani momo sara ga dina qai mate. Au sa na mani ko. O ni qo vocevocelaka tu na matana. Da bula vinaka na noqu kabani mai Sote, Vugalei mai Tailevu. Au sa vaqo, ie. Se qai vica tiko la na gauna. Sa mai tini tale va na veivacu. So, na Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava tiko ena yakavi vinaka nikua. Na vakavinavinaka levu tale vei. Io, na qai mate. O lako ni ka ko sa yali tu. Levu sara Red Cow full cream milk powder. Ei, loki that tiko. Ko vata kei na igunugunu ni penisini. Na Pacific Energy. We are who you are. Ni mataka tale au Mika Qalobula. Rocks na buta, ouch mama. Ei, qo Tade. Ni moce. E, au momo e TV. Ni moce.